diolch am ddod ar pnawn ola'r Steddfod dy Sadwrn, Warriors, Stragglers. Mae hwn yn mynd i fod yn drafodaeth rili pwysig. Dwi'n rili falch bod Myf.cymru am trefnu hwn, achos mae o'n ddwrn, ond mae o'n rili bwysig, a mae o'n bwysig iddyn ni ddechrau siarad am arian yn normal, heb bod yn embarrass neu bod cwilydd stuff iddo fo. So, dych chi'n gwybod pan ddech chi yna, i drafod costau byw a iechyd meddwl ein myfyrwyr. Fel yn y dweud sydd yn ddwrn, ond mae'n bwysig, achos mae'n gyfnod rili heriol fel mae o, a mae iechyd meddwl a straen ariannol wrth gwrs yn mynd lawr yn llawn, a un yn mynd i'r beidio y llall. So, mae'n lyflu cael cyfle i just siarad yn normal. Mae gen i fi arbenigwyr, pobl efo profiad a gwybodaeth yn hyn, so just gofyn cysyn a dwi am gen i loads o hardiau. Fel dwi'n dweud, mae'n ddiwedd yr wythnos, a dwi'n dechrau yn mynd i'n un. A dwi ddim yn broffesiynol iawn. So ie, na i ddechrau hefo chi cyflwyno ti'n ennill mewn hynny. Nes i ddechrau ddim o Dr. Christopher Jones. Helo, dwi'n psychiatreg, so dwi'n doctor iechyd meddwl gyda Prifysgol Caerdydd fwyaf. A dwi'n arwain ar prosiectau digidol i helpu pobl ifanc. Os mae rhywun ar diddordeb yn cymryd rhan yn y prosiect dwi'n arwain ar y funud, dwi'n edrych am bobl 13-19 oed sy'n i brofi ein adnodau iechyd meddwl i'r datblygu. Ond hefyd yn gweithio yn y rhan fel psychiatreg. Helo, neu fi Elen Gwynedd, a dwi'n newydd raddio o Brifysgol Aberystwyth, a wedyn newydd ddechrau fy swydd rhyw fis nôl fel llywydd yn uncaf Undeb Myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth a swyddog diwylliant Cymreig yr Undeb. Haia, dwi'n dwi, a dwi'n ail blwyddyn yn Dwys o Bangor yn Sydney Cymraeg, a dwi wedi cyfrannu lot yn Myf.cymru dros y flwyddyn diwethaf, a dwi'n gwneud lot tu ôl i'r sgrin yn gwneud posts a rhoi gwybodaeth allan yma am iechyd meddwl ar y cyfryngau. Diolch, lyflu, yn dydyn nhw'n lyflu. A wedyn dwi'n un o'n Eben, a dwi wedi siarad lot am yn iechyd meddwl yn ddiweddar, a nath hwnna arwain fi lawr llwybr hollol newydd, brilliant. So, nes i fynd yn ôl i'r brifysgol, rhyw 4 mlynedd yn ôl gyno, nes i gael eto, i wneud gradd feisur psychotherapy. So, dyna pan dwi yma, dwi'n ochr, dwi wedi siarad lot am iechyd meddwl, ond dwi hefyd yn gwybod yr heriau sy'n dod hefo bod yn ôl yn y brifysgol. Mae o'n gostus, a mae lot o, mae'n cymryd lot o amser, lot o egni. A mae costau byw yn ofnadwy ar un o bryd, a dwi wedi pendroni os dyle fi siarad am profiadau ariannol fi. Rhaid o'n bod pobl yn meddwl, poor me, achos mae pobl yn dieddol i feddwl, mae hyn yn Eden, mae hi'n probably yn oreit. Ond mae Eden yn lyflu, ond mae'n ychydig bach o hobby, dwi'n ddim yn talu fi lot. A beth ni ddim eisiau yn dalu fi lot, achos mae o'n lot o spot. Ond, dwi yn hynna'n gyflogedig, a mae wedi achosi lot o straen ariannol, a ni fel teulu, dwi wedi gorfod gwneud penderfyniadau a gwario angen ar y cwrs yma, a dwi ddim yn difaru ni o gwbl, ond dwi yn deall bod mae costau yn dod gyda bod yn ôl yn y brifysgol. Felly, mae'n i ddechrau hefo chi gennych os yn hynny'n orau. So beth yw'r heriau mwyaf cost-wise i myfyrwyr? Ydy o'n deunyddiau, llety, trafnidiaeth, beth sydd gennych chi? Ella bod o'n dibynnu ar y myfyriwr i raddau, oherwydd enghraifft ysgrifennu yn amser yn bach yn amlwg mae costau bywydau yn andros uchel iddyn nhw. Mae hefyd jyst cael bwyd, mae siopa bwyd yn costio gymaint, a mae rhywun eisiau cynnal i hynny a yn cael rhyw fath o, bod ti'n annibynnol yn tro gyntaf ond ti'n mynd i'r brifysgol, a mae o'n fraw ond ti'n gwrdd i siopa wedyn brifysgol yn costio fel 40 pint i ti am y siopa wythnosol chi. Felly mae hwnnw'n sicr yn her, ond dwi'n meddwl mae hefyd
cael y cydbwysedd yna rhwng roed ei hun, gallu fforddio mynd i'r stwff yma sy'n cael ei fod i helpu ti o ran yr elfen o fwynhau cymdeithasu. Ie, a wedyn yr elfen academaidd, mae'n trio cael y balans yn hynny, a hefyd gallu fforddio fo yn broblem. Enghraifft, mae gennym ni gymaint o ddigwyddiadau fel Undebau Cymraeg, Daws yn Gol, Steddfod yn Gol, sŵn bob mis, a mae rhaid i gael pres i fynd i reini, felly dwi'n meddwl bod hynny hefyd yn her i fyfyrwyr. Ie, a mae pobl yn dieddol i feddwl, wel ni fel rhieni, dyn ni'n dieddol i feddwl, wel, y gwaith sy'n bwysig, a dwi'n y cymdeithasu, ond mae'n rhan rhyw o fod yn y prifysgol, a dyna lle, ydych chi'n mynd i ffeindio'r ffrindiau ac adeiladu y teulu bach yna, sy'n mynd i cefnogi chi, ti'n modd, hefo lles chi ac iechyd meddwl. So mae'n rhan rili bwysig. Teulu, beth ti'n meddwl? Ti'n modd, ti'n o'n Bangor, ynda? So beth yw'r heriau i chi? Ydy o'n costus yn gymdeithasol? Un her ydy ffeindio yw ymuno efo cymdeithas. Gyda'r cymdeithas? Ie, so o'n i eisiau i ffeindio'r copi a ioga blwyddyn diwetha, a ym Mangor dwi'n gwybod os mae hon am bob prifysgol, ond mae am ddim i ymuno da'r cymdeithas yma. Ond os da chi moyn prynu kit, mynd allan i cystadleitha, teithio, aros yn llefydd, a wedyn mynd allan bwyd a dod ar cymdeithas. Mae hwnna'n gostus, so o'n i heb wneud hynna, nes i ymuno am ddim, ond dwi'n gwybod mae lot o bobl moyn mynd cam ymhellach a cystadlu yn cystadleitha draws Cymru a sy'n hyn i Gymru, ond mae'n costio i wneud hynna. Mae hwnna ddim yn rhywbeth o'n nhw'n gweud i ni, mae rhaid i chi dysgu hynna wrth i chi fynd. Ie, a wedyn mae hynny'n rhywbeth bach yn rhy hwyr yn dydi, achos dwi'n cymryd bod chi'n cael ei wneud budget. Wel, a da chi ddim dwi'n gwybod. Do'n i ddim. A dyna pan dwi yn y meddwl yna rwan yn gwybod. Ond mae rhaid bod o'n hefyd yn effeithio perfformiad academaidd chi. Ydy o yn meddwl, mae'n cymryd amser, mae'n cymryd poen meddwl yn dydi ag amser i trio, dwi'n yn gwybod, beth yw'r gair? Budgetise, I suppose. A sut mae hynna yn effeithio perfformiad chi? Yn academaidd. Ia, felly, i fi'n bersonol lle, oedd gwybod bod rhywbeth yn dod fyny yn anodd i mi weithio. Felly, oedd i'n gwybod reit, mae hyn yn dod fyny mewn rhyw wsos. Ddim yr ail wedi gorffan y das yma. A fo moron da. Na chi. Felly, oedd i'n teimlo'n cael pwysau yna i orffan, ond hefyd ar ben hynny, mae rhaid chi bawb o bod i'n arall hefyd, ond yn bersonol, dwi'n meddwl heb y bethau cymdeithasol, swn i ddim gallu gweithio mor dda wedyn yn academaidd gyda. Felly o'n i'n meddwl, dyna pam oedd y cydbwysedd yna mor bwysig. Ac yn anffodus dydy pawb ddim yn llwyddo i ffeindio'r cydbwysedd yna. A dyna sy'n anodd, mae gennych chi eitha rhywun pobl sy'n focysu mwy ar yr ochr academaidd, a wedyn di iechyd meddwl nhw eitha ddim mor dda oherwydd hynny. Ond wedyn, mae'n gweithio fel arall hefyd gyda. Felly ia, eto, busnes ond bod chi'n annibynnol am y tro gyntaf. Felly mae o fyny chi i sortio chi allan ys dyna neu sen. Ie, sy'n lot. Yndi. I wneud y penderfyniadau, ydy gwaith sacrifice mewn ffordd yn be. A Ceili, wyt ti'n ffeindio pan ti'n teimlo'n isel, mae'n anodd canolbwyntio ar y gwaith academaidd, right? Ie, sicr. A wedyn, mae'n lot o straen fel nes i ddweud wrth bod yn gael fel ymchwilio neu ymchwil, so oherwydd mae'n gymaint o gymdeithasau, gymaint o digwyddiadau yn y blaen, lle dyn ni'n mynd allan a joio, ond mae'n costio bob tro, a da chi moyn mynd mas, ond wedyn da chi'n meddwl, mae gen y gwaith i wneud, a mae angen balans o'r mynd mas ar y gwaith yma, a wedyn dwi wedi ffeindio bod yn ymchwil mae pawb angen mynd allan. So mae rhaid i chi fod mas, mae rhaid i chi fod yn rhan o'r criw, ond fel nes i, mae hwnna yn costi ddim bach, a wedyn mae pawb yn dweud, I need team neu massive clwb. A to, mae'n rhoi
o jyst bod yn pwnc yn y neuadd cyffredin am 5 pint i wedyn mynd allan i'r glwb neu i'r pub, a wedyn pub crawl, a wedyn mas i'r clwb. So mae hwnna'n adio lan. A os mae hwnna'n digwydd yn aml, dwi'n dechrau meddwl mae hwn yn mynd bach yn gystus. A hefyd, mae'n ffeithio'r busnesau hefyd, felly dwi'n sôn am glob y fanna, wedyn llew sydd ni fel dafarn Gymraeg yn Aberystwyth. A maen nhw'n gweld effaith o hefyd, felly mae prisio nhw'n mynd fyny. Ond wedyn, da ni'n gweld bai yn nhw am prisio nhw'n fyny, ond maen nhw'n delio ar un argyfwng na ni mewn ffordd. Felly mae'n bron da ni'n bwysig syrthol o pawb yn cael ei effeithio gen nhw. A byddech chi'n beio neb mewn ffordd, rili, o ran byddwn ni'n beio llew am gofyn prisio. Nhw'n beio ni chwaith, da ni'n beth i bordio fo. Yn yr un nes yn ydyn. Yn union. A hynna'n pwynt rili da hefyd. Rhys, o ddisabwynt ti, cys ti'n dod o ochr hollol wahanol, I suppose, yn pa ffordd gall posib yw effeithio ar lles a iechyd meddwl myfyrwyr? Wel, ie, mae wedi cael ei cefno eich o lot yn barod. Do'n y byd ymchwil, ni'n edrych ar beth sydd ar y dechrau, beth sy'n llwyddo tuag at yr outcome, sef problemau iechyd meddwl. Felly, mae'n bosib dweud bod poeni am gostau byw, poeni am bethau ariannol yn uniongyrchol yn arwain at pryder neu iselder, ond mae hwnna'n gwneud pethau waith hefyd. Neu allai pethau bod yn anuniongyrchol, yn indirect, felly bod problemau costau byw yn effeithio ar yr adnoddau sy'n gallu prynu fel cyfrifiaduron neu llyfrau, a wedyn bod angen cael swydd am amser sy'n cymryd gormod o amser, a wedyn mae hwnna'n effeithio hyfforddiad academaidd, a wedyn mae hwnna'n effeithio ar iechyd meddwl fel hunan hyder. Felly bod y llwybr yma. Ni hefyd yn gwybod bod llety gwael yn gallu effeithio ar iechyd meddwl, a hefyd wrth gwrs ni wedi sôn am yr ochr cymdeithasol. Os ydych chi ddim yn dysoddi mewn mynd mas a doio, ond hefyd creu rhwydwaith cefnogol o social network i gefnogi chi na, mae hwnna'n gallu effeithio ar iechyd meddwl hefyd. A wrth gwrs ni'n gwybod bod problemau costau byw yn effeithio eich corff hefyd, am iechyd corfforol mor gysylltiedig â iechyd meddyliol. Felly, mae lot o drywyrsion, lot o ffyrdd yn gallu effeithio. Oes na grwpiau mwy agored neu mwy prown, mwy bregus, dyn ni'n dweud, i problemau iechyd meddwl oherwydd posib? Wel, fi'n credu y ffordd gorau i edrych ar ei bod effeithio ar bobl yn gwahanol ffyrdd. So mae yna myfyrwyr iau falle sy'n dod syth o'r ysgol ble falle dyn nhw ddim wedi cael y profiadau o edrych ar ôl arian neu. Mae gymaint o bethau newid wrth gwrs. Yn y byd ymchwil, ni'n edrych ar y glasoedd fel adolescents. Dyddiau yma ddim yn gorffen yn 1918, ond mynd mewn i geiniau a falle tigyd. Felly, chi'n datblygu'n feddyliol yn gorfforol beth mewn i geiniau chi. A mae gymaint o bethau newid o ran symud dan y gartre ac yn blaen, sy'n gallu bod yn gyffroes, ond hefyd yn gallu bod yn ansicr. A unrhyw straen sydd yn cael ei achosi o costau byw yn gallu effeithio ar hyn. Felly, ni'n siarad am y pobl iau wedyn. A wedyn ydych chi'r myfyrwyr hŷn sydd yn... Mae mwy o myfyrwyr dim hŷn, ond eiddfed yn dymol aneiddfed yn dod nôl mewn i addysg. Ond a falle bod gyda nhw'r tymor o teulu a ffrindiau, ond mae dyn nhw beth eraill fel teulu, plant, falle swyddi ac yn blaen i dryglu. Felly mae hwnna i feddwl am. A peth arall yw problemau pan mae bobl gyda anawsterau'n barod, chymod. Ie, so fel anwydda bwyta neu selder, ni'n gwybod bod os ydych chi gyda wedi profi anwydda yn barod, yn gorfforol neu'n feddyliol, felly gyda mwy o risg o profi fe eto. Dwi ddim o reisio.
A unrhyw straen sy'n mynd i gael sy'n mynd i godi yn mynd i feddwl bod yn bosib bod yn codi eto, neu yn wneud y sefyllfa'n fwy difrifol neu cymhleth os oes da'r problemau yna'n barod. Felly, hefyd mae bach o'n sôn o ran grwpau lleiafrifol, grwpau LGBT+, mae pobl sydd hefyd yn barod â problemau arian yn dod o gefndiroedd ble mae wedi bod yn sialens. Wrth gwrs mae risgiau hefyd iddyn nhw hefyd. Mae mwy a mwy o ymchwil yn dod yn. Greu clywed bod yna ymchwil yn mynd i fewn yno, so mae yna rhyw fath o obaith. Mae o'n drwm yn dydi, mae o'n lot. A hefyd, fel fi dweud yn gwybod amdano yn dyd. Mae yna lot o waith gen chi i gwblhau, gwaith cwrs. Os yna lot ohonych chi wedyn yn cymryd gwaith llawn amser i fatha cefnogi cyfnod chi yna, sut mae pobl, falle bod chi, falle bod eich ffrindiau, sut ydych chi yn cadw'r cydbwysedd yna, neu sut ydych chi'n rheoli amser os oes rhaid idych chi gael swydd, cos no ni'n ffeindio fo'n anodd, so oes gennych chi unrhyw profiadau gallech chi gannu efo ni? Felly, tra ni'n y brifysgol, a ni'n at y ffôn sgwr yn dechrau i Myf. Cymru, a hynny'n ffordd lle o'n i'n gwybod, o'n i'n cael un shift yr wsos, ond o'n i hefyd yn ei lot o waith i'r Coleg Cymraeg, a dwi'n meddwl bod i'n ofnadwy o lwcus y fanna, lle o'n i'n cael dod i Steddfod, sef yr eraill o'n i'n gweithio, ddim yr o'n ysgolion, a ni'n cael yn hawl amdano'n hywiadau i am dderbyn addysg o gyfnod Gymraeg yn y brifysgol. So dwi'n ofnadwy o lwcus, ond dwi hefyd yn gwybod am lot o fyfyrwyr, y greu ffrind sydd yn fod yn gweithio'r jobau'n llawn amser, ond hefyd yn gwneud gradd feistr blwyddyn nesaf. A dwi'n gwybod, mae rhaid i gael, dwi'n gwybod sy'n mynd i wneud o, ond mae rhaid i fi, a mae rhaid i fi wneud o oherwydd dwi'n methu cynnal hyn mewn unig ffordd arall fi. Dwi'n mae'r straen yna wedyn, eto wedyn, mae ti'n trio ffitio yr elfen gymdeithasol mewn i hynna, fel sy'n amlwg yn rhan mawr o fywyd prifysgol. A felly, o ganlyniad, os i hi methu dweud hynny, mae iechyd meddwl yn ddiodda oherwydd hynny. Felly, mae o'n anodd eto'r cydbwysedd yna, a does am neb rili yna i ddeud chi, reit, ti'n gwneud hyn a hyn o weithio, ti'n gwneud hyn a hyn o dy waith coleg, ti'n gwneud hyn a hyn o gymdeithasu. So, does am ddim atab fel ffordd. A mae'n dibynnu sut ydych chi'n teimlo, faint o egni sydd gennych chi, dibynnu yn dydi ar y pryd. Ti wedi profi'r un math o beth, neu cyfoedyn wedi profi'r un math o... So fi wedi cael cwpl o jobs yn yna yn draw, pan amser blwyddyn diwethaf hefyd wedi bod bodus i wneud interniaeth efo Myf. Cymru. So hynna'n gweithio allan yn dda oherwydd bod ni'n cael gweithio pryd yn ei moyn a wneud faint bynnag o oriau yn ei moyn neu ni'n gallu wneud pob wythnos. So oedd hynna'n balans really dda. Ond hefyd i ychwanegu i dibwynti o ran adnodau, dwi'n rhoi bai ar adran y Cymraeg ym Mangor, sbio mae unrhyw un fan yno. So dyna dyna. Ond ar y cychwyn fy flwyddyn cyntaf, oedd gath ni cyfarfod yn sôn am palentau brynu, a dwi'n cofio oedd angen y geiriadur mawr, oedd hwnna'n 35 pint, dwi'n erioed i agor y geiriadur. Erioed, oherwydd mae'r lein, a wedyn oedden ni'r rhestr darllen o'r holl llyfrau yma, a fi'n cofio nes i wario ar fel 200 pint, a nes i ddim agor dim un ohonyn nhw. So, mae hwnna'n... Mae'n siŵr pobl fod yn fwy realistig. Oes, oherwydd allwch chi fynd i'r llyfrgell y can byd am ddim, a bod ni'n gweud mae'r geiriadur ar-lein. Wrth gwrs, so mae rai pobl yn cyrsu gwahanol mae angen y llyfr yna, ond dyn ni'n ffeindio o popeth ar gael yn llyfrgell. Beth fyna. Ie, a dwi'n... Information that would have been good. Be'r cyffredin. Ond nawr, dim angen nhw o gwbl, really. So, a wedyn dwi wedi ceisio ail gwerthu nhw, ond eto, byddai'n cael 35 pint nawr am y geiriadur yna, byddai'n cael rhyw 4 pint. Os ddim, bydd rhaid i ddysgoio allan am ddim ar Facebook Marketplace i rhywbeth. Ond ti wedi helpu lot o bobl, jyst yn rhannu'r gwybodaeth yna beth bynnag, a nawn ni roed o fel, a nawn ni wneud y pwynt i rywun. Beth, i fynd yn ôl at efo time management, I suppose, be gallwn ni wneud gyda bod, fel oedd y ti'n sôn, mae amser i hyn, amser i hyn, amser i hyn. Oes yna strategaethau da ar gyfer time management?
Ie, wel, rhaid dweud o'r dechrau, mae'n anodd os ydych chi yn asyr meddyliol. Os ydych chi ADHD er enghraifft, mae'n mynd fod yn anodd iawn i bod drefnu eich amserlen mor gymreth o hynny. Neu os ydych chi'r iselder, cael yr egni i wneud na, a wedyn dilyn yn bendant. Felly mae'n anodd, a mae rhaid derbyn hynny'n barod a wneud e'n realistig iawn. Creu amserlen eitha bras ond eitha flexible a wneud e'n realistig, trio dwyhau bethau pan chi'n gallu. Beth sy'n diddorol yw felly fi'n delio gyda therapi fel cognitive behavioural therapy, mae pobl wedi clywed am a mae lot o hwnna i wneud â sgiliau byw, fel datrys problemau, creu targedau, ymlacio, sgiliau gyda pobl yn buddio o fi nhw, unrhyw un yn buddio nhw, ond mae'n ran sydd wedi cael ei brofi i fod yn effeithiol. Mae'n sad, mae lot o jyst yn materion, yn dydi? Felly ydy, mae pethau sy'n swnio'n eitha syml, ond creu yn serion, neu yn siŵr bod chi'n blaen o'r eich chi'n pethau pwysig, neu yn elfen eitha mawr o therapiau, ond mae eisiau jyst wneud yn eitha realistig, achos fel yn dweud yn anodd. Ond hefyd yn sgiliau byw fel sgiliau ariannol, yn sôn am sgiliau sut i delio gyda fence, interest rates, mae geisi yn hwyrach mlaen a sut i cael, fel ti'n dweud, beth sydd angen, wir angen gwneud, beth sydd yn, mae pethau yna i gyd yn sgiliau o fennol, sydd yn cael ei ddysgu. Os na, fel yn i'n deud ar y cychwyn, eto, mae iechyd meddwl yn y gorffennol wedi bod yn rhywbeth sydd efo gymaint o gwylydd yn stuck ato fo. Os ydych chi'n teimlo gwylydd a'r teimlo gallai ddim rhannu wrth ffrindiau, wrth teulu, bod fi'n stryglo hefo arian, ydych chi'n teimlo hynna hefo llywyddion yn gwybod? Felly, cyn i gyfarfod, dyma ni'n cael yn Zoom meeting da, a dwi'n dweud, wel, edrych o ffarmwrs yn teulu fideo fi cael siarad am arian, a dwi'n byw mewn tŷ llawn ffarmwrs. Felly, a dwi'n meddwl bod hynny'n wir, gyda sy'n ei fod yn licio siarad am arian efo'i gilydd. Felly, eich bod hyn dweud, o, dwi'n syglo, sy'n ei wir yn gwybod faint sy'n syglo. Os neb eisiau cael i hynna? Na, yn union, a bod hynna'n wendig. O ran, dwi'n meddwl bod ni'n weithiadol lwcus bod ni'n bach iawn o ran, mae hyn yn profi bod ni'n bach iawn, bod ni'n gallu siarad mor agored rwan ar banel amdano fo, ond eto mae cael sgyrsiau yna un efo pobl eich a chi fod yn olaf. Ia, yn union. Dwi'n sicr yn meddwl, mae'n wahaniaeth, ond fel y gymaint yn fwy fedrwn ni'n neud hefyd yn mwyn sicrhau bod pobl yn gallu siarad y fwy agored amdano peth. Ie. Gallwn ni ddechrau'r sgwrs yma fe. Ydych gennych chi unrhyw syniadau bysa cyfarfod wythnosol, bysa fath o ryw fath o confession area, gen bod angen, ti'n meddwl, fan hynna'n neud o swnio mor awful a dim dyna'r pwynt, ond beth ydych chi'n neud? Ydych gennych chi unrhyw syniadau? Ydych chi'n neud o'n haws i siarad am arian? Mae pethau fel yma'n sicr yn helpu. Cael mwy o bobl i siarad amdano fo'n agored, ond dwi'n gwybod bod undeb myfyrwyr yn abrysu bach o flyd, gwybod. Ond da ni'n ei ddipyn er mwyn helpu myfyrwyr. Felly, enghraifft, yn ystod rwys graddio, oedd na a pawb yn cael, dim pawb, ond na, a ddech chi'n gallu archebu fatha apwyntiad i cael torri'ch gwallt am ddim. Oeddech chi hefyd yn cael llun am ddim a curing am ddim yn yr undeb. A dwi'n gwybod bod hynny wedi helpu lot. A pobl yn agored iawn yn dweud, o fedrwy'n fforddio fel arall, fod fi am wneud hynny gyda'i. Ia, yn union, ia. Yn union, a dwi'n cofio hefyd, wrth nhw'n gwneud ei pat o cynna, oeddech chi'n cael pryd o fwyd am flwyddyn 50 yn Tamau Da. A dwi'n cofio, o neb gyda'n dweud bod nhw'n syglo i gael fforddio chi, a wedyn bydd nesaf i fforddio fwyd, a wedyn bydd nesaf
Roedd nhw'n cynnig y fargen yma yn y brifysgol. A beth eto, pawb yn gymryd o, a pawb yn siarad, o ia, o'n i'n gallu fforddio fo, so mae hyn yn rili handi. So mae dechrau pethau fel yna yn gwneud i bobl siarad efo'i gilydd, a fwy ymwybodol wedyn bod yna broblem yn Llundain. So, please, os ydyn ni ddim yn siarad amdano fo, be gall fod yr effaith hir dymor ar rhywun yn cadw y problem yma ati hynny? Dwi'n credu bod ti'n iawn am y stigma yma. Wrth gwrs mae'na stigma iechyd meddwl, ond hefyd mae stigma am problemau ariannol. Yn enwedig yn eisiau y Cymru ble mae parch a mae cadw problemau chi mae grwpiau yn enwedig falle fel ffermwyr a dynion, bobl hŷn, sa'n siŵr, mae'n sydd ble mae'r broblem yn waith. That's the question. Oes na fath effeithiau Right. hir dymor ar rhywun, os ydyn nhw ddim yn rhan Yeah. yna, os na rhywbeth yn rhan sy'n Felly, mae hwn yn rhywbeth ni wedi gweld gyda'r pandemig lle mae pobl falle ddim wedi rhannu i'r problemau, ond hefyd wedi gallu fynd ar help. Achos mae pethau wedi mynd ar lein, mae stressau aros wedi mynd mor hir. A beth sydd wedi digwydd, pan mae pobl ddim yn cael yr help yn gynnar, yw bod y problemau yn mynd fwy difrifol, ond hefyd mwy cymleth. So felly bod e'n dechrau gyda symptomau o sylwyd, ac erbyn bod e'n cyflwyno i rhywun fel fi, bod e'n iselder eitha difrifol, gyda cymwystodau fel cyffurio falle, neu alcohol, neu problemau bwyta, a wedyn mae'n anoddach i drin. Felly, a mae'n ni'n gweld y diffyn yn anffodus, ddim jyst yn myfyrwyr, ond bod pobl dyddiau yma yn gorfod aros gymaint, bod pobl ni'n gweld yn problemau lot mwy cymryd wedi ddigwydd yn y bonu. Felly, ymwyddoedd cynnar early intervention mor bwysig. A so dyna sy'n yn bwysig, bod rhaid greu ardalodd, adnoddau, mwyn i bobl sy'n gallu dweud sydd beth yma heddi, a mae'n potentially lot gwaith. So, beth sydd, i fod yn fwy positif rwan, beth sydd na mewn lle yn barod yn y prifysgolion chi a falle beth o bobl eraill yn gallu copio, for want of a better word. Felly, o fynd i'r myfyrwyr a bryswyr i sylweddoli na fwy yn gadael y brifysgol oherwydd bod nhw'n gallu fforddio aros yna, a felly ddim ella'n gadael oherwydd beth yma academaidd, ond gadael oherwydd arian. Felly, maen nhw wedi creu fel banc bwyd, sydd wedi bod myfyrwyr yn gallu dyna a cael bwyd yn fanno chi. Hefyd, mae gen nhw fel sosbenni, cutlery, dillad, ffolderi ar gyfer gwaith i gyd am ddim, os oes angen i myfyrwyr gael chi. Eto, ni'n siarad am nhw'n torri gwallt yn ystod y grafio am ddim, ac yn ei lluniau allan. A mae nhw wedi gweithio efo gwasanaethau myfyrwyr hefyd i sicrhau bod nwydda misgwyr ar gael am ddim. Dwi'n cofio eto o'n brofiad personol, dwi'n cofio mynd i siopa, a dwi'n gwybod ôl yn bach, mae pawb sy'n costio hynna ydyn gallu fforddio hynna. Ond dydylen ni'n hwyd gyda'r ystyried y ffasiwn beth, felly mae hwnna rhywbeth rili da, a hefyd, nwydda misgwyr a cymdans am ddim yn yr undeb myfyrwyr, felly mae hynny yn beth rili da, dwi'n meddwl. So, fi wedi sylweddoli ar gwahaniaethau yma'n gorfod. So, mae peiriannau yn olchi wedi mynd nawr eitha cyffin am sydd yn ddiwetha walls, sy'n hwnna'n beth da iawn, oherwydd y lot bobl yn cwyno amdano hwnna, a weithiau, os ydyn nhw ddim yn golchi gyffredin iawn, o ran i pobl ail golchi nhw tro ar ôl tro. So mae hwnna'n costio lot, ond mae nhw wedi dod nawr eitha cyffin, a wedyn eto fel Aberystwyth, mae bwyd a cinio yna am 2 pint, so mae hwnna'n hefyd wedi bod yn help mawr i nifer iawn o bobl, a dwi'n gweld nifer fawr iawn o
myfyrwyr yn mynd i cael y bwyd yma fyd. Mae'r ffe'n llawn a weithiau sy'n bwyd ar ôl, oherwydd mae gymaint o angen ar y bwyd yna. A hefyd, eto fel aber, mae adnoddau mislif hefyd am ddim yn y toiledau o gwmpas y brifysgol ac yn hontio. A mae'n bwysig bod pobl ddim yn teimlo'n wael am defnyddio'r adnoddau yna, i bod yn dyddiau. Dwi'n gobeithio bod neb a bod chi'n gwneud hynna'n sydd yn agored a normal. Os unrhyw beth yn dod i'ch pen chi rwan, byddwch chi'n licio gweld yn digwydd er enghraifft, unrhyw syniadau. Felly, o ran panel gyfer y dyfodol, mae'r undeb gyfyrwyr yn gobeithio rhoi tipynna ar gyfer gofod dillad allan i fyfyrwyr, felly mae hynny'n beth da. Dwi'n meddwl, herwydd dwi'n cofio pan o'n i'n byw ym Mhant y Celyn, dwi'n siŵr o fod 2.50 golchi a 5.30 i sychu. Felly, o hwnna'n dod allan o'r budget yn syth bob wsos, wedyn, ia, mae hynny'n syniad da chi. A hefyd, felly, pan o'n i'n gafio, fe gostio dro 50 pint i'r anti-gown. Ydy. A nes i gostio, wel, faint sy'n ei dalu a gwblhau'r arall. Ie. A wedyn ni gyda'r Dwi'n yn cael dewis fyw. Yn a dyna codi allan hwn o gampyn dydyn i rafio yna. Felly, gofyn yn sgandal i ddweud gwir. Felly, mae'r eithaf myfyrwyr yn gobeithio cael ffowns yn yr undeb a roedd y myfyrwyr sy'n edrych fforddio wedyn yn gallu cael ei hentyn nhw am ddim drwy yr undeb wedyn. Dyna di gobeithio yr undeb myfyrwyr yn amser. So ni'n gallu gweld tocynnau neu discount bws neu change o teithio yn fyfyrwyr oherwydd dwi'n meddwl bod hynna'n haws mawr a bydd lot o fyfyrwyr ac yn mynd allan ac yn gweld mwy o'r ardal. Dwi'n cymryd bod mae lot o bobl ddim yn gwneud hynna oherwydd costau bws neu change so os ydych chi ddim yn gyrru ond hefyd allan yna bod lot llafach na gyrru car weithiau. A mae jyst yn rhoi cyfle wedyn i fyfyrwyr yn ras a gweld beth sy'n gael a mae'n ras o ffrindio wedyn yn llafach. Ie, reit. Chris, wyt ti'n gallu meddwl, oes gennych chi unrhyw syniadau? Ie, dwi'n credu pan ti'n meddwl am newid pethau, mae eisiau meddwl am yr ecosystem, y brifysgol, neu'r myfyrwyr, a'r lefel unigol, lefel brifysgol, lefel llywodraeth. Felly, un prosiect nes i sôn am reit o dechrau dwi'n arwain ar. O'n i'n mynd i adael cardiau post ar y seddi cyn mynd a dangos bod bach yn anhefnus, na i roi'n mas ar ôl ni. Ond... Ie. Ond ni wedi bod yn gweithio'n gael gyda pobl ifanc a rhieni gorffeidwad i greu'r adnodau yma ti'n adnod. Felly, y gwefannau a gaps iechyd meddwl. A mae'n hollol a ni'n edrych am bobl ifanc i ddefnyddio nhw. Ar y funud, at 19 oed. Felly, os oes unrhyw yn y dyfodol neu'n nabod unrhyw un sydd yn gallu wneud na, neu roi mas y cardiau post. Ond ie, mynd nôl at y ecosystem, felly mae eisiau gwneud pethau ar lefel unigol, fel y pethau ti'n sôn am. Wneud siŵr bod adnoddau gwasanaethau yna yn y brifysgol i'r unigol. Hefyd, o ran y cyrsiau a'r awyrgylch o fewn y brifysgol, wneud siŵr bod hyfforddiant o staff, ymwybyddiaeth, gwybod pan mae angen arwyddo nhw i gwasanaethau, wneud siŵr bod yn ymwneud â hybu llesiant, dim ond delio gyda anhystere pan maen nhw'n codi. A hefyd, syffiadau brifysgol gyda gymuned a gwasanaethau eraill bod y llwybr yn llwyd i fynd pan mae pethau'n eitha difrifol, bod nhw'n dod i at y bobl fel fi. A hefyd, ar lefel mwy llywodraethol, mae angen mwy o bolisïau sy'n targedu myfyrwyr. Mae'n adroddiad wedi dod mas weddol diweddar trosleidiol yn y Senedd yn ymwneud â hynny, er enghraifft cymorth ariannol, cymorth tanwydd, seti ac yn blaen. Ond hefyd y problem yw bod lot o fe ond yn ymwneud â rhai sy'n dod o Gymru, lot o myfyrwyr yng Nghymru yn dod o Gymru neu dros y ffin ac yn blaen. Felly, mae'n eitha cymleth, ond does na ddim un ateb, mae lot o bethau gwahanol i wneud.
jyst yn grêt, dwi'n meddwl, fel o'n i'n dweud, fe ar y cychwyn, dyn ni wedi peid i siarad am iechyd meddwl dros y blynyddoedd, di hynna ddim wedi gweithio yn farion i unrhyw un, a dyn ni'n peid i siarad am arian, a pawb yn cael eu cyfnodau pan mae o'n strygl. Ydy ddim yn embarrassing i ddeud bod chi'n stryglo yn ariannol, a fel ti wedi dweud, mae o'n gallu arwain gymaint mwy o broblemau, so i ddefnyddio'r adnod yma, i dal i siarad amdano, dyna sy'n bwysig, a diolch i chi am drefnu'r diwrnod yma. Wel, y thing bach, yr awr bach yma sydd gen i ddim diwrnod, mae'n ffain, gewch chi ddim sy'n rili. A diolch i chi am ddod, a diolch i'r panel amazing yma, dych chi wedi siarad mor dda, a dwi wedi dysgu lot, gymaint o wybodaeth, a dwi'n really falch ohonych chi, a dwi'n gwybod bod y genhedlaeth nesaf yn mynd i fod gymaint fwy cool a just fwy normal am helpu'n gilydd. Dyna ydy o ar ddiwedd y dyn, helpu'n gilydd trwy y cyfnodau yma. A, lyfli, diolch. Diolch i chi. Diolch i chi.